Mwago jwa ndwimbo, athekania na mwonania ja maabisa ba ukaria ni jamwe ja mantu jaria jonekete kugemia anene kiatho kia Jamhuri ntuku ya narua. Nkuruki ya Kenya ni bachumiritie kwa wingi, bamwe bakionania gwikira nguo cia kurungamira bendera ya Kenya, nakio kieni kia Uhuru gikithiurukwa ni michoro imithongi ya mbicha irio ya Rais William Ruto. Kiri mambura ja narua, Rais nonekete kinya gutiia antu baria akuuga ni bachiritaniritie kiri ngugi ciao kenda gwitithia Kenya na mbere. Amwe na baria bagweti ni CS Mithika Linturi na munene wa borithi Japhet Koome. Nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu. Iri mwaka jungi jwa gukunguira uciathi bwa Kenya, ta withire kirindi kionthe kiria gichumirie mamburene ja Uhuru Gardens ni bakenerere uthongi bwa mwanya. Rais William Ruto, uria ugutongeretie mambura jaja ja Jamhuri, ambiririe rugendo rwawe kuringana na ratiba ya ntuku ngarune ya Rais Nairobi. Athiora ithioro bionthe bia gukinya Uhuru Gardens na kwamukirwa bunene ni Akenya, bamwe bakioneka kinya gwikira nguo cia rangi ya bendera ya Kenya, uthongi bwa gukenia metho bukionekana. Kwa heshima, naomba sote tumkaribishe Mheshimiwa Rais hapa uwanjani, akiongozwa na bendi yetu ya Maroon Commandos. Agukinya o rio rwimbo rwa taifa rwaringwa ni ataaramu ba mathaga ja ndwimbo ba kinjeshi. Na o ta withire bwa kiatho ta giki, Rais Ruto atigirira agukinya kiri ndwang'i cionthe cia borithi kenda bamwa gitio kiao, o rwang'i rwikirite uniform yayo kuringana na ngugi yayo. Acoka aewa kanya ka gwita gukarania na ageni bangi ba kiatho kii. Au angi, o rwang'i rwa borisi rwakurukira mbere yawe, na Akenya bangi bakujira bakimenyithua o riitwa ria gikosi kiria gigukuruka. Kiri kiatho giki, narua nkatha yawe Rachel Ruto noonekanire kinya we gwitania na mwikire jwayo. Ni ntuku iria kinya Akenya beteraga kwona ndege cia kinjeshi ikithithia sarakasi ciayo na kwonania utia bwayo, na kinya imwe yakamata ruthiomi rwa narua. Na sasa, Mheshimiwa Rais, ndege zetu za kivita, the Tiger F5, zikiweza kumfunga katika mfumo huo wa Diamond. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali, kwa ujuzi mkubwa walio nao. Leo hii ikiwa inabeba bango linalosema Jamhuri at 60. Mwago jungi jwa wini na wonania bwambiriria butongeretwe ni DJ Afro na aingizaji bangi ba tene na ba kinandi. Nguo ni kama imetoka kwa mdomo ya ng'ombe. Kukunja kunjana. Imekunjana kila mahali. Wewe, huoni mimi ni Mkenya bwana? Huoni nimevaa mpaka tai ya Kenya? Mtukufu Rais, kama vile umesikia, mimi ni mjane. Niko single. Niko vacant. Yani, sina mutu, mtukufu Rais. Kipindi ambacho kinajulikana kama vile Mother in Law. Na kwa hichi kipindi tunakuja kupata madam fulani. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Ni rwimbo rwamukirwe bunene ni Akenya na ageni bonthe. Cionere. Kiatho kingi ni kithithirue ngarune ya rais kia gutia Akenya mwanya mwanya kuumania na michango yao nthigurune, aria kinya miti iandirwe na njira ya kuririkana ntuku ya naarua. Amwe na baria banenkerwe iewa ni minista wa urimi, Mithika Linturi, uria wamukire kia Elder of the Golden Heart, nawe IG Koome aewa ya Moran of the Order of Golden Heart. Asemi kitu. Happy Jamhuri Day at 60.